Joannannguaq J. Jensen, qujanaq. Nuummut uteqqippugut. Adam Evans-ugut. Ja. Tassa Aasianni aamma kisitseqqinnikuupput. Massakkumut sumut killippat? Aqqaluk Brandt Johansen, massakkut qinersivimmiipputit. Sumut killippat? Tassa oqaatigisinnaavara, qinersineq naammassisutut oqaatigineqartariaqalermat. Taanna ataasinnguaq amigaataasoq nanineqarnikuuvoq. Kisitsisimmi, taamaattumillu. Kisitsisimmi ilinnut takutippaat? Aasianni kisitsinerup inerneri? Naamik. Tassa oqaatigissavara, taanna kisitsit imaluunniit qinersivik ataaseq amigaataasoq nanineqarniariarmat taavalu kimut attuumaneqarnera tassami naluneqanngimmat. Taamaalilluni aamma ingerlatiinnarlugu paasigamikku taannaasoq. Taava taanna immersugassannguaq taakkununnga qinersinermut attuumassuteqartunut atugaasoq. Ingerlatiinnaavillugu tassa illup iluani arpaliutiinnartutulluunniit pillugu tulliani akuersisussanut ingerlateqqipallanneqarpoq, taamaattumillu suliluunniit Aasianni qanoq kikkullu qinigaasimanersut imatut suli ilisimanngilarput. Taanna ingerlateqqipallaannarneqarnikuuvoq. Ja, Inuit Ataqatigiit qinigaasartorujussuupput Aasianni. Aamma ilimagaavit taamaattoqassasoq uani? Aap, taanna ersiuteqannguatsiarpoq uani kisitsisit assigiinngitsut suliarineqarneranni nerriviup qaavaniittut qimerluualaarlugit aamma taamaappoq, kisianni soorunami uanga namminerlunga imatut oqaatigissanngilakka kikkut qassinik qinigaasimanersut, taanna pisortatigoortumik nalunaarutigineqarpat takuneqarsinnaalerumaarmat. Kisianni taamatut ersiuteqartoqannguatsiarpoq, inuit ataasiakkaat taamatut qinigaasarnerat, annertuumillu immaqa qinigaasoqartaqarsinnaanera aamma taamatut ersittoqannguatsiarpoq taamaappoq. Aqqalu, tassa Aasianni naammassivusi. Qanoq oqiliallappit, sulineq tassunga killippoq? Aat. Tassami una tupinnanngilaq aamma sulisut taamatut ataasinnguaq taanna kisitseqqittariaqalernermi pappilissat arlalippassuit taamatut kisittariaqalernerani oqareernitta siuliani afdelingini allaninngaanniit sulisut aamma takkullutik kisitseqataapput, taavalu paasineq ajuleраluarlugu suminngaanneernersoq. Taamaattumillu naggataani nassaarineqarmat soorunami kisitsisillu eqqortut imaluunniit tassami balancernerat paasineqarmat nuannaagallattoqarpoq, qiliallattoqarpoq, taanna tupinnanngitsumik taamatut illup iluani misinnarpoq, taamatut unnuup ingerlanerani taanna ataasinnguaq amigaataaleraluartoq eqqarsaatigalugu. Aap. Aqqaluk, qujanarujussuaq taamatut paasitsisinnaagavit, ingerlalluarisilu unnuap sinnerani. Ja. Aatsaannguaq Aasianni. Ilai aamma qasulilaartunnguullutik angerlaruluninnguaq. Aap. Aatsaannguaq Aasianni attaveqanngilaataani nuannaartorujussuusunga nuisunga takuarsinga. Tassa tusarakku Adam Evani takusussanngorlugu assakkapattalaarakku. Kiisami qilanaarinikuullugu atagu Adam Evani politikerit akornanniittoq takulaariartigu. Naalagaaffinngorniarpat. Qangali naalagaaffik pissaannerluni naalannassuserluni maani pigiuagarput. Hansip nalaanili. Taamanikkut Hansi nunatsinnut tikippoq. Ajoqersuiniarlunigooq Hans Egedep kingorna. Atermi Hansi taamaakkami naluara. Doris. Politikkikkut anersaat ilisarisilaaruk isiginnaartumut. Politikkikkut anersaara. Politikkikkut anersaara. Stormi. Susoqartoruna. Anorlerunnaartissinnaaviuk? Illimmi. Uanga naluara. Politikkut anersaat oqaluttuarilaaruk. Sukkut anersaaq? Politikkikkut anersaat oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, qujanaq. Tassa politikkikkut anersaaqarpugut suleqatigiissitsininngaanniit. Kikkut tamarmik ministeqartitaassasoq nunatsinni. Tassa ikiuiumatuneq, imminut tunniussimaneq. Taanna, taavalu aamma eqqanut, inuusuttunut uummateqarnera. Taanna annertoorujussuuvoq. Maaniippugut Kanngissinni. Partii Naleraq. Ilissi anersaarsi kalaalerpaluttorujussuuvoq. Taamaaruakkavit tassa kissarnerit malugilaassavara assut sakkortuvoq. Naalagaaffik pitsaanerti naalannattulerti. Eqqittilikkikkit qinerumaarpara. Ilivami. Tamatuma ila qiiamilaartipparma. Aluu, Kaj Peter. Hallo. Atassut anersaat oqaluttuarilaaruk. Guuti Atassutaavoq. Guuti Atassutaamma Atassummiippunga. Ilumoorluinnarpoq ila. Kikkulluunniit taama periarfissaqaramik. Kiisami Hansi qaangissavarput. Tassa illit anersaarsiorfigigutsigit immaqa taanna akuneqarsinnaavoq, taamaattumik illit kleriaatiga. Hans Egede. Aa, Hans Egede. Qanoq nappaassuaq virusianigorluariuk ullumikkut ullormit taama pingaaruteqartigisumi. Qujanarlu ukiunut kingullinnut naassanngitsumik. Siumut. Assut. Assat qaavanut iliuk. Atuagaq una assat qaavanut ileriarukku. Naalagaaffik. Pissaanerlu naalannassuserlu. Naassaanngitsumik. Amen. Uunga unippoq. Paarineqarputit. Pakatsineq ilaatigut aamma nukittorsaataajumaarpoq. Ja. Nukittorsaataajuaannarpoq. Jiisusip asavaatit. Ilissilu. Ja. Adam Evanimmi taava suna malugisimaga. Ila, ila, sunami taava. Pissanganaq. Kisianni tassa kisitsisit eqiteruffianni, fianninngaanniit avammut uagutsinnut apuunniarnerat ajornartorsiutigerpaluppaat. Aasianni tulli illoqarfinnilu allani ilimanarpoq aamma naammassereersimagaat, kisianni takanani naligiissitsinniarnerat sunera pinerpoq. Ilungersuutigerpaluppaat. Maanna suleqatitta ilaat Nuunu attavigaarput. Nuunu, sumiipput massakkut? Aap, tassa unnuup ingerlanerani KNR-imeerikatta maanna Sermitsiaq AG-miippugut. Tassa nalunaaqutaq taamaaligaluartoq inuit 11-it maani sulipput. 11-it akornanniippoq Noah Mølgaard. Noah, massakkut sulerivit? Tassa taasinerit kisinneqarnerat malittaarujoorparput. Nittartakkamut nutaarsiassanik ikkussuivugut taava aamma aviisit AG aamma Sermitsiaq saqqummertussaammata. Taakku aqagu ullaakkuminngaanniit piareersaatit kingulliit ingerlattussaagatsigit tassa. Qinersinerup naammassivinnissaa imaluunniit kisitsinerup naammassivinnissaa taanna utaqqerujoorparput. Tassa takusinnaavara valg.gl malinnaavigiinnavippat pissanganarpa? Tassa unnuup ingerlanerani allanngortoqaqattaarami pissanganartorujussuuvoq. Aamma inuit ataasiakkaat qanoq taaguunneqarsimanersut soorlu qineqqusaarnerup nalaani inuit assigiinngitsut tusarsaasut qanoq taaguunneqartiginersut, partiillu nutaat qanoq taaguunneqartiginersut malinnaaffigerujoorlugit pissanganartorujussuuvoq. Illit nammineq tusagassiortuuvutit aamma ukiorparujussuit. Una qineqqusaarneq arlaatigut suna allaanerussutigaa malugivit? Qinersisartunut nalornisoqarsimassappat tupinnarpallaanngilaq, partiit oqariartuutaat assigiitsisertorujussuugamik. Partiit arfineq-marlunngornikuugaluarlutik assersuutigalugu Siumuminngaanniit anisut partiit aallartitaat marluk qineqqusaartitsipput. Nunatta Qitornai aamma Partii Naleraq. Taava inuit kikkunnik taasissanerlutik nalornisimassappata taanna tupinnarpallaanngilaq namminiilivinnissaq mittarfiit aalisarnerup nukittorsarneqarnissaa taakkunatigut assigeerrattorujussuugamik taamaattumik nalornisoqarsimassappat taanna tupinnarpallaanngilaq. Noah Mølgaard, tassa qinersisartut, tassa amerlarujussuanngitsut uku qinersisut? Suu, tassa kingullermi 2014-imi Inatsisartuni qinersisoqarmat 72 procent sinnilaarlugit taasiartortoqarami maannamut aamma amerlagisassaanngillat. Partiit amerlanerulermata aappaatigut ilimagineqarsinnaarpasikkaluarami immaqa taasinerit 72 procentininngaanniilluunniit amerlanerusinnaasut kisianni partiit amerligaluarmata taasiartortut amerlerpasinngillat. Tassa massakkut illoqarfiit amigaatigineqartut amerlajunnaarput. Qaqugummita naatsorsuutigiviuk naammassissasi? Tassa apeqquterujussuuvoq kisitsinerit kingulliit qaqugu naammassissanersut. Maannakkut taasiviit arfinillit kisinneqarnissaat taamaallaat amigaataasutut valg.gl-imi allaqqammat sivisuujunnaarunarpoq naammassivinnissaanut pissanganarpoq. Tassa massakkut ataaseq qaangerlugu tanit pingasut qasivit? Naamik, tiguartiffigalugu nuannernermut immaqa naammassigutta qasunik malunniukkumaarpoq massakkut. Aatsaat pissanganarnerpaaffia tikileratsigu tassa eqeerpugut. Noah Mølgaard, qujanaq apersorsinnaagassi. Tassa nutaarsiassaqarfimmiit, tassa Sermitsiaq AG-miit massakkut nutaarsiassaqarfimmut allamut KNR-imut uterpugut. Aap. Taava massakkut Partii Naleqqamut qularnanngitsumik nuannaarutissalerujussuarnut nuulaassaagut, aamma taakkua angerlakaangajalersimagamik. Malu, inoqarluarpa suli? Tassa ilumut massakkut Partii Naleqqamiippugut, tassa Partii Naleqqap katerisimaartarfiani. Takusinnaasasitulli massakkut maani inuit ikilisimapput aammalu manna matumialissooq. Massakkullu nikorfaqatigivara Hans Enoksen. Hans, illit tassa qasunnguatsiarputit. Ja, tassa inuusuttuujunnaarnikuugama, aammalu qineqqusaarnermi nukipparujussuit atornikuullugit. Kisianni inuit aniapput eqqissillutik, taanna nuannerpoq assut maani unnussiornerput. Unnuk ataatsimut isigissagaanni qanoq ingerlava ilissinni? Tassa nuanneqaaq, unnuk ataatsimut isigalugu qiimaqatigiilluta, nuannaaqatigiilluta, qitseqatigiilluta, assorujussuaq nuannerpoq aamma inuppassuarujussuit oqaloqatigaakka. Aatsaat imaattoq TV soqutiginaraluaqisoq tunulliullugu. Tassa illit malinnaarpianngitsoorput uani inuppassuit qeqatigisaqattaarakkit. Tassa oqaluussiniartut amerlagamik aamma uanga ileqqoraara inuit salliutittarlugit taamaammat tassa. Nuannersumik unnussiorpunga aamma inuppassuit oqaluullugit. Massakkut inernerit eqqarsaatigalugit illit tassa massakkut naammagisimaarputit. Tassa siuariaallannerput taanna assut nuannerpoq. Suleriaqqinnissatsinnut aamma nukissatsinnut pissarseqqippugut. Massakkut nalunaaqutaq ataaseq qaangerluinnarpaa. Taava massakkut sulerpit? Tassa KNR-i utaqqivarput, siulittaasut aggeqquteqarmata utaqqigaluarpakka. Kisianni tassa soorunami ornissavakka aamma oqaasissaqarpugut. Tassa suli oqaasissaqarputit. Tassa oqaasissaqarusaartuaannarpugut pingaartumik politikkimi aamma qilanaarpunga KNR-imukarnissatsinnut. Hans Enoksen, qujanaq. Ilissilu qujanarsuarlu kiffartuussilluarnissinni. Aap, tassa Kangaatsiaminngaanniit kisitsisinik massakkut takusaqassaagut. Kisianni aamma unnummi Inuit Ataqatigiinniinneranni tusaavarput Sara Olsvig Siumuk pilluaqqorpallakkai. Ilissi aamma Valg.gl-imi malinnaajuaannaavikkassi qanorpiaruna inissisimasoqartoq massakkut illoqarfippaaluit amigaatigigaluarlugit. Stinni? Tassa imaattoq uani inernerigallartut erserpoq Siumut 7,8 procentinik taaguneqarluni siuttuusoq. Inuit Ataqatigiit 26,1 procentimik taaguneqarsimallutik, tassa 0,7 procentimik amerlanerussuteqarluni Siumut uani siuaqqagallarpoq. Taavalu imaattoq pingajuulluni imaattoq Demokraatit taakkua 20 procentingajannik, tassa 19,6 procentigallartumik taaneqarsimapput, taavalu Partii Naleraq 12,9 procentimik taaguneqarsimallutik, taava imaattoq 10 procent ataaniipput, tulliulluni Atassut 6,0 procent, taavalu imaattoq suleqatigiissitsisut 4,3, taava Nunatta Qitornai 3,4 procentimik taaguneqarsimallutik. Tassa uani immaqa tupaallannarnersaat oqaatigineqarsinnaapput imaattoq suleqatigiissitsisut, tassa taakkua kingullerpaasissatut immaqa ilimagineqarsimagaluartut taakku kingullerpaasimannginnerat, taava ukua Siumukkut Inuit Ataqatigiillu tassa unammisarneri taamanna ersertarpoq, aamma siullermeerinngilara taanna takullugu uani siulittuutigisimasat nikeriartarnerat taakku partiit marluk akornanni. Aap. Kangaatsiaq takulaartigu, Kangaatsiami kisitsisit taakkua piareersimarpalummata. Taakkua takulaartuugutsigit. Taava immaqa uterfigisinnaavagut ukua kisitsisit. Nå, immaqami massakkummi soorlu ukua taagukkatit tunngavigalugit. Naalakkersuisunngortitsinissami kikkummi taava ilimagisinnaavagut? Tassa ima isikkoqarallartillugit Siumut amerlanerussuteqarsimapput soorunami taakkua isumaqatiginninniarnermi nerrivip isuaniitussanngussapput. Taavalu apeqqutaasoq qulequttat sorliit aallaavigalugit isumaqatiginninniarnersut. Tassa ukua maannakkut ingerlatattik ingerlateqqissagunikkit taakkua maannakkumut suleqatigiissimatigit saaffigeqqissaneraat pissanganarpoq, immaqaluunniit allatut eqqarsassanersoq taanna aamma pissanganaateqarsinnaalluni, uani aamma apeqqutaagami inunnik isumaginninneq ilinniartitaaneq, tassa inunnik piorsaaneq, taanna qulequtarineqassapput, taava kikkut taamannak uani nukittorfeqarnerusut, aallussinerusut suleqatiginniassavat, imaluunniit aningaasaqassutsikkut, aningaasarsiornikkut, taanna sammineqassapput, taava partiit sorliit tassani isumaqatiginniassavat. Tassa qulequtassaat pissanganarumaarput taakkunani. Tassa oqartoqarsinnaanngilaq Demokraatit taamatut taagorneqarluarnerat Naalakkersuisunut isernissamut qulakkeerisut. Tassa taamatut oqartoqarsinnaanngilaq uani imaat periarfissat arlalissuugamik taamaattumik taanna imaat imaaliallaannaq oqaatigineqarsinnaanngilaq immaqa. Demokraatininngaanniit aamma piumasaqaatigivaat taanna naalakkersuisuuniaannarlutik issiat naalakkersuisoorusunnatik ila piumasaqaatitik nammineq aamma sulissutiginiarlugit nalunaarutigereernikuuaat. Aa. Pingaarnertut. Sunami taava Demokraatit? Taanna taamaallaat ila asuli issianiaannarlutik issiarusunnatik. Uku anguniakkatik qanoruna sorsuutiginiarlugit. Akileraarut. Aa, akileraarut. Akileraarut. Kisianni tassa Stine oqarneratut ila apeqqutaalluinnarpoq. Qulequtarpassuit tamakkua akornanni sorleq oqimaannerpaajunersoq. Taannalu aalajangiisuusinnaavoq kikkut suleqatigiilerneranni. Aa, aa. Ja, Kangaatsiaq. Kangaatsiami kisitsisit piareersimammata takulaartuugutsigit. Tassa Siumut 111-nik taaneqarsimariarami, tassa 38,1 procentit, 4,5 procentinik siuariarluni, Inuit Ataqatigiit kinguarialaalaarsimavoq 76-inik taaneqarluni. Demokraatit aasiit pingajuattut inissisimapput, 42 taaneqarlutik, tassa siuariaat 10,3 procenterujussuuvoq. Nunatta Qitornai 26, tassa 8,9 procentit pisimavaat. Partii Naleraq uani ikinnerulaarput 21-t Atassut taavalu suleqatigiissitsisut ataatsimik taaneqarlutik. Soorlu taakkua allaanerulaarpat? Kangaatsiaq nalilissagaanni. Otto Jeremiassen? Tupinnanngilaq. Aa, Kangaatsiami tassa taagorneqarluarsimavoq. Hans Aronsen. Hans Aronsen. Taavalu Niels Thomsen Demokraatini. Tassa taakkua pingasut qullerpaaneeriaramik Hans Enoksen 17, Sara Olsvig 15. Tassa Immaqa oqartoqarsinnaavoq Nikolaj Jeremiassenip Niaqornaarsumminngaanneersoq Kangaatsiami taama taagunneqanngitsigisimagaanera taanna maluginiagassattut isikkoqarpoq uanili Otto Jeremiassen taanna taagugaluarneqarsimanera tassa immaqa Kangaatsiarmiunut aamma borgmesterinikuusarmat, tassa taakkua taamanna inissisimanerat immaqa taamaappoq. Illoqarfik alla. Kisianni mikinerumaaq Qaanaaq aamma naammassimavoq, takulaartuugutsigit Qaanaami kisitsisit qanoq isikkoqarnersut. Tassa Siumut 145 taaneqarsimavoq, kisianni kinguarialaarluni 3,9 procentinik. Inuit Ataqatigiit nummer to-tut 106-inik taaneqarluni. Siuariarsimavoq 15,5 procenterujussuarnik. Taavalu Atassut pingajuattut inissippoq, Nunatta Qitornai nummer fire-tut 48 Atassut, taavalu Nunatta Qitornai 28, Demokraatit 15-it, Partii Naleraq arfinillit, suleqatigiissitsisut ataaseq. Ukua pingaarnertut taaneqarsimasut Jens Danielsen Siumut, Inuit Ataqatigiit, Mikissuk Thomassen taavalu aamma Pualuna Qivioq Atassumminngaanniit. Ukunani Vittus Qujaukitsup taamatut appasitsiginera qanoruna naliligassaasoq? Immaqa oqartoqarsinnaagunanngikkaluarpoq taama appasitsiginera illoqarfinnut imaluunniit qinersivinnut allanut naleqqiulluni, Nunatta Qitornai taaneqarnerat annikinnerupput, kisianni aamma tassami Qujaukitsoq Avanersuarmiuuvoq. Taamaalillunilu aamma ilisarisimaneqarluartut. Taanna isumaqarpunga malunnartoq ilaginngaanniit. Taavalu tamatigut imaanna ajorpoq partiit siulittaasuat ila qinigaanerpaajusoq kisianni sumiiffik naapertorlugu ilisarisimasatik taaguuttarpaat. Aamma uani erseqqeqaaq taama. Kisitsisit tullinnguullugu takusassagut Uummannaminngaanneerput, taakkua takulaariartigit. Nuiliavissapput. Aap. Aajukua. Uummannami. Ja. Siumut siuttuuvoq, tassa 279 qinerneqarsimavoq, naak kinguariaraluarluni 9,3 procentimik. Inuit Ataqatigiit 121-ereersimapput, aamma kinguariartut takusinnaavagut 7,9 procentimik. Demokraatit 99 qinerneqarsimapput, siuariangaatsiarsimapput tassa 8,4 procentimik. Taavalu aamma Naleraq 102 qinerneqarsimavoq 3,6 procentinik siuariarluni. Atassut 40 qinerneqarsimavoq 0,7 procentimik siuariarluni. Nunatta Qitornai 39-ereersimapput 5,7 procentinik siuariarlutik. Taavalu suleqatigiissitsisut tallimaqarlutik. Uani Aleqa Hammond qinersisunik aallalaarsimava? Naamik. 21. Ja, 21-ereersimavoq. Taanna immaqa partiimiit partiimut nuunnera tassani apeqqutaasimagunarpoq. Tassa apeqqutaasimassaaq kisianni aamma immaqa partiit ataatsimut isigissagaanni Siumut siuttuunera tassa immaqa aamma assigiinngitsunik siuttooqattaarnerat ersiutaavoq, ippassaanikkunni oqareernittut Siumup pikkoriffigisimavaa sineriammi qineqqusaartissanni nutarsaanissaq, nutarterinissaq, ulluinnarni tusallattaakkagut assigiinngitsutigut suliniutitigut immaqaluunniit timersornikkut taakkunani sassartitsisarneq taanna pikkoriffigisimavaat, Inuit Ataqatigiinni naleqqiullugu. Taamaattumik sineriammi nutarterneq aamma taanna ukua partiit Naleqqakkut immaqa malugigaat malunnarpoq, aammalu Demokraatit. Immaqa tamakkunani avinngarisimanerusumik paasiartorneqarnerulernera aamma malunnartutut isikkoqarpoq. Aap, tassa unnuk manna ilaatigut Aasianni Sisimiunilu kisitseqqittoqartoq takuarput aamma. Maani Sisimiunut attaveqalaassaagut, Ole Petersen attaveqarfigaarput, sumut killippisi? Tassa suli kisitsinerit taakkua imaluunniit kisitseqqissaarnerit ingerlanneqarput, nikingassut taanna ujarneqarpoq. Oqaatigisinnaanngilarput qaqugu naammassineqassanersoq. Kisianni tassa naammagittarluta utaqqerujoorpugut aamma qularnanngitsumik maani kisitseqataasut kommunip atorfilittaat tamakku naammagittarlutik imatut ulapipilugatik taanna nikingassut ujarpaat, naluarput qaqugu. Kisianni oqaloqateqalaarsinnaavugut aamma qineqqusaartut ilaat, Demokraatineersoq paasisaqarusulluinnaramik maanga Taseralimmi isersimavoq, taanna uunga ikuisilaanngualaarlugu oqaloqatigissavara. Tassalu Bo Martinsen Demokraatininngaanniit qinigassanngortittoq. Aamma illit paaserusulluinnarlugu utaqqikatannguatsiarputit. Suu, pissangasorujussuulluta uaguttaaq alakkarterpugut paaserusullugu sunaana taama kinguarsaatigisoq. Nuanneq unnuk pissanganaq. Demokraatit unnuk manna tassa siuariaateqarnerpaatut oqaatigineqarsinnaapput, ilissi katersuuffissinni aamma naammasserinnguatsiarassi qanoq unnuk atorpisiuk, soorunami nuannaanngitsoorsimanavianngilasi? Ilumoorputit, unnuk eqqissilluta nereqatigiilluta atorparput malinnaarujoorluta TV-kkut internettikkullu. Eqqissivilluta nereqatigerujoorluta unnussiuaaqatigerujoorpugut, Nuummiittut illoqarfinnilu allani aamma saaffigillattaallugit malittariaqatigiillugit. Illit qineqqusaarungaarputit, taanna sapaatip akunneri kingulliit arfinillit qineqqusaarnermut atorsimasarsi kingumut qivialaassagukku qanoq issimava ilinnut? Nuanneq, Killitsisimaneq tigulluarneqartutut misigisimasorujussuuvunga. Assorujussuaq nuannaraara, ulapinnarpoq soorunalimi qasunarpoq, kisianni imminut akilerpoq Demokraaterpassuulluta sassarnerput taanna tigulluarneqarnerput qujanaqaaq. Suna peqqutaasoraaguk Demokraatit taama siuariartiginerannut, tassa takusinnaavarput Niels Thomsen qinerneqangaatsiartarsimasoq, taanna peqqutaanerpaasoraaguk? Peqqutaanerpaasoraara inuiaqatigiit allannguummik piumasut. Taanna suaartaatigineqartorujussuartut uanga isigaara. Nielsi nuanneqaaq taamak taaneqartigisoq. Suu. Tassa kisitseqqissaarnerit suli uani naammassiniarneqarmata nalugatsigulu suli illit assersuutigalugu qinerneqarsimanersutit. Qinerneqassagaluaruit tassa qineqqusaarnerpa nalaani oqaatiginnaakkatit tamakkua katsorsaanermut tunngassuteqartut ilungersuutigisimavatit. Qinerneqassagaluaruit tassa tamakku suli ilungersuutissaraatit. Soorunalimi. Piffissaq takutikkumaarpaa kisianni qanoq pisoqarumaarnersoq taanna siumut siullertuutigisinnaanngilara. Kisianni qineqqusaarutikka pimoorullugit qineqqusaarutigaakka soorunalimi. Bo Martinsen, qujanaq. Tassa Sisimiuninngaanniit tutsaqaqqinniarumaarpugut ukua qaqugu naammassissanersut taanna paasinarseriarput, neriuppugut naammassiliussasut, Nuummut uteqqikkallarpugut. Naggataata tungaatigut apereqqaalaarusuppakka qaqugu naatsorsuutigikannersinnaaneripput immaqa tassa kisitseqqinnerup naammassinissaa. Ole attaveerussimariarmat maani kisitsisinut takutinnata ilaatigut immaqa. Aperiunaraluaraanganik tusaanngitsoq. Qupperneq una. Aap. Aatsaannguaq isiginnaagarsi. Kisitsisit takusinnaasasi aallaavigalugit partiit anneri qanoq nikingatigippat? Tassa massakkut takusinnaasagut tamakkiisuunngitsut, Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni taasinerit 165 avissaarutaapput. Taamatut inissinneq pingaartumik Siumut eqqarsaatigalugu ila unammillerneqangaatsiarnissaa naatsorsuutigineqaraluarpoq, Naleqqaminngaanniit taavalu Nunatta Qitornaanninngaanniit pingaartumik. Kisianni tassa ilisarnaatigivaat aamma pingaartumik qineqqusaarnerup naggataata tungaani sukataarujussuallaqqinnerat taamaalillutillu aamma kinguariarnissamut siulittuiffigineqartarnerat tamatigorpiarpiangaja eqquunneq ajorpoq. Aap, aap. Kisianni tassa valg.gl figiuaannavipparsi. Aap. Nikerartorujussuusoq una, kisitsiseqarfik taanna, imaluunniit partiit siuttuusut Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni nikittaqattaarput unnuup ingerlanerani. Massakkullu qereqqavoq. Aap. Kisitseqqissaartut, aap, pissutigalugit. Allaammi oqalukkaluarpusi uppernarpasinngitsut unnuup ingerlanerani aat. Tassa paasivarput sumut patsiseqarnersoq. Aallaqqaataani qinersiviit ataaseq naammassigaangat taava kisitsisit tamarmik ataatsikkut saqqummersinneqartarput. Qamani kisitsisilerisut oqaluttuuppaatigut unnuup ingerlanerani periusaa allanngorsimasoq naafferartumik kisitsisit ikkuttaqattaalersimagaat immaqa illoqarfiit anginerit eqqarsaatigalugit. Taamaalillutalu nikinnissaanik utaqqigaluarlutik nikittoqarnanilu, sunaaffa naaffeqartumik ikkussuisimasut. Ja, ja. Kisianni 100 procentimik tatiginerlutigit kisitsisit naluara isumaqatigiissutigineripput massakkut. Tassami. Kisianni tassa pissanganartorujussuupput. Partiit anginerit qanoq inississanersut. Kina siuttuussanersoq naalakkersuisunngortitsiniarnermi. Ja. Uku immaqa pissanganartorujussuupput Sisimiut Aasiaallu. Nalunngilarput Sisimiuni Siumut qinerneqarluartartoq. Aamma Aasianni Inuit Ataqatigiit qinerneqarluartartoq. Allanngorsinnaanerat immaqa kingusinnerusukkut paasiumaarparput. Tassa nalunartua. Uani mobiltelefon piginnaasaa annertusinikuunerma takuara Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Kim Kielsen pilluaqqusimagaa qinersinerup inernerani. Taamaalillunilu imatut paasineqartussaanersoq naluara, aamma uagutsinninngaanniit allanik ilisimasaqarnersoq kisitsisinnik. Kisianni Kim Kielsen ajugaaneranik pilluaqqusimavaa Sara Olsvig Sermitsiaq nittartagaat naapertorlugu. Maanna uagut kisitsisit nutaanik takusaqalaassaagut. Kisitsisit tullinnguuttut. Ja, Upernavimminngaanneersut. Ja. Takusinnaavarput siumut qinerneqarnerpaasimasoq Upernavimmi. 146-qarsimavoq. Partii Naleraq 108-inik qinerneqarsimasoq, Atassut 95-inik, Inuit Ataqatigiit 84-it, Demokraatit 75-it, Nunatta Qitornai 11-it kiisalu suleqatigiissitsisut marloraarsimasut. Uani Upernavimmi siuariarnerpaapput Partii Naleraq. Aakualu qinerneqarnerpaat qulit. Aqqaluk Heilmann 75-eqarpoq. Uani suut maluginiarsinnaavisigit? Illoqarfinnut allanut naleqqiullugu allarluinnaavoq una. Uanga massakkorpiaq nassuiaatissaqartigiga. Soorunami Aqqaluk Heilmann taanna nalunanngilaq. Taavalu Jens Immanuelsen aamma Upernavimminngaanneerluni. Kisianni sinneri Knud Kristiansen aamma aajuna qulinik qinigaanerpaanut ilaavoq. Nuka Kleemann, aamma qanoq saqqummisorujussuaq ulluinnatsinni. Aamma atuarfimmi tassani ilinniarfimmi pisortatut sammisaminut tunngatillugu aamma tassa saqqumillattaarpoq timersorneq. Illoqarfimmini taamatut soqutigineqartiginnginnera. Aamma taanna soorlu allaalaartoq, aat. Tassa allaat uani Nuka nalunngilarput timersorneq ingerlatsinikkut pikkoriffilerujussuusoq. Taavalu aamma uani Ilulissani ilinniarfimmi tassani pisortaanera aamma taanna tusaamasarparput. Kisianni taamaakkaluartoq Nuka immaqa politikkimut attavilernissaa taanna takorlooruminaatinneqartarpoq aammalu nalunngilarput ukiorpassuarni Upernavimmiisimanngitsoq Nuummeeriarluni Ilulissani nuunnikuuvoq. Taamaattumik taavani ulluinnarni malunnaateqarnera apeqquserneqarsinnaalluni. Taamaanna ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, ilanngutassiaq takusassarput Maniitsumi qineqqusaarnerminngaanneerpoq. Ullormi qinersiviusumi qineqqusaartut tupinnanngitsumik pissangallutik nuannaarlutilli ulloq atoraat malunnarpoq. Qineqqusaartut ulloq unnullu qanoq atorniarpaammita. Tassa allaqqunneqarsinnaanngilaq uanni pissangavunga, pissangaammillattarpunga soorlu sakkortusiartuusapput pissanganera. Taamaappoq. Qinersiartortut tikilluaqqusaqattaassavagut, taasilluarnissaanillu kissaallugit. Suu ulloq malinnaarujussuussaagut taamatut tikilluaqqussaqattaarluta. Tassa maani oqaluffittut eqqaani kaffisartitserujussuussaagut. Mamakujuttumik assigiinngitsunik tunioraartutsialu. Taava maannakkut oqaluffitoqqap saniani partiillu ataatsimoorujorpugut, ulloq taamatut atorujussuussavarput. Tassa sukkuaqqanillu, saqqarmiunillu, erfalasuaqqanillu agguaagama ingerlaannaq nunguppaat, sukkuaqqat kisanngoorutereerpaat. Aamma Atassummi mamarnermi mamarivaat. Ileqqoq malillugu partiit qinersiartuminnik unnussiuaartitsiarput. Tamannalu Maniitsumi aamma ingerlanneqartussaavoq. Taava Siumup katerisimaarfissaat unnugu sumissaamik? Tunoqqusaarfik festitaaliani arfineq-pingasuninngaanniit. Unnummut innarluutillit ornittagaanni ikani tungujortumi arfineq-pingasunut matu ammassooq. Unnugu qilanaarpugut, makku qinersisartoqatigut aammalu malinnaasimasut ikiuuttullu Isbjergvejimi, tassa unnussioqatigissavagut malinnaaqatigalugillu kikkulluunniit tamarmik tikilluaqqusaapput, qilanaaqqaagut. Maniitsumi ullumikkut qinersisinnaasut qassiunersut qinersinermi nakkutilliisumut apeqqutigaarput. Ja, tassa Maniitsup illoqarfiani 1922-upput taavalu Kangaamiuni nunaqarfitsinni 233. Taava Atammimi 137, taavalu Napasumi 62. Tassa katillutik 2354. Maniitsormiut aamma tassa taamatut ulapissimapput. Aallus, massakkut uagut kisitsisinik kanungarluta takusaqalaassaagut, ukuusimassapput qanoq oqartuupik taassinnaasunit 65 procentit kisinneqarneranni. Qanoq? Tassa apeqquterujussuaq taassinnaasuninngaanneernersoq imaluunniit qinersiartorsimasuninngaanneernersoq. Aap, aap. 26.449, tassa katillugit taassinnaasut. Aap. Kisinneqarsimasut. 65 procent. Tassa takusinnaavarput Siumut 7.081. Inuit Ataqatigiit 6.916, Demokraatit 5.173, Partii Naleraq 3.399, Atassut 1.576, suleqatigiissitsisut 1.136, taavalu Nunatta Qitornai 906. Tassa Saaqqap pilluaqqusinissaminut tunngavii, aat. Taamaalluarsimasinnaavoq inuttaa aperitinnagu nalunassaqarpoq. Kisianni tassa assigiinngissutaat 165-iupput taasinerit. Uanilu kisitsisit naapertorlugit, siusinnerusukkut eqqartoreerneratuut Siumut Inuit Ataqatigiillu naalakkersuisooqatigiileqqinngippata. Taava tamarmik, partiini allani, minnerpaamik marlunnik suleqatissarsiortariaqassapput amerlanerussusiiniaruni. Siumukkut. Imaluunniit Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit, aap. Maannamut naalakkersuisuusimasut eqqarsaatigissagutsigit taava, puslespillissagutta kikkuusinnaasoraasigit. Tassa taamaappoq, Siumut, Inuit Ataqatigiillu qinigaatitassaat, massakkuugallartoq, katikkaanni tassa 17-ittut tagginneqarput. Tassalu amerlanerussuteqarnerminngaanniit ataatsimik sippulaarlugit. Taamaammat, aatsaannguaq oqaaserisakka uteqqiinnassavakka, ilimananngilaq Siumut Inuit Ataqatigiillu avaqqullugit naalakkersuisunngortitsisoqarsinnaaneq. Suleqatigiinngikkunillu taava minnerpaamik partiini allani marlunnik nassaartariaqassapput. Aap. Tassa, ullumikkutut, ippassaaninnguartut ittutut naalakkersuisooqaratarsinnaavugut. Aat. Ila. Soorlu taamatut isikkoqartoq. Oqarnaveersaalernikuugatta. Tassami, taamaappasippoq, siusinnerusukkut eqqartuinitsitut ila suut pingaarnerpaajutillugit, ukiuni tulliuttuni suliniartoqarnera taanna apeqqutinngorpoq. Aap. Aamma, soorunami apeqqutaajuaannaraluarpoq kisianni ukua suleqatigiinniarnerit soorlu mittarfiit eqqarsaatigissagaanni aalajangiisuusinnaapput kikkut suleqatigiilernerat. Imaluunniit aalisarnermut inatsit allanngortinneqarnissaanut isummat naapisinniarneqartussat sumiinneri, aalajangiisunngorsinnaapput. Imaluunniit Air Greenlandimi piginneqataasut pisiariumaneqarneri qanorlu akilerlugit pisiarineqarsinnaanersoq. Aap. tulleriiaarlugit, tassami ukiorpaalussuarni naalakkersuisunngortitsiniarnermi isumaqatigiinniaqataasarninni, oqaaseqatigiit ataasiakkaarlugit ilaanni isumaqatigiinniartariaqartarpoq. Imminut nassaarinissaa tikillugu. Aap, aap. Stine, naatsunnguamik, ima, kisitsisinngorneq nutaaq. Aap. Tassa uani aamma eqqarsaatigisariaqassavaat, qinersisartut suut pingaarnerutillugit sammisimaneraat aamma taanna immaqa tusaaniartariaqassavaat uani isumaqatigiinniartussat. Aap. Soorlu atukkaminnut tunngasut. Aap. Kisitsisit nutaat, Aasianneersut pigatsigit. Taakkualu tupinnanngitsumik Inuit Ataqatigiit anginerpaajupput 716-init qinerneqarsimapput, taaneqarsimapput, taamaakkaluartoq 9 procentimik kinguariarsimavoq. Demokraatit 10 procenterujussuarmik siuariarsimapput, 335-innallutik. Siumut pingajuat inissippoq. Kinguariarpoq, kisianni tassa 227-nik taaneqarsimavoq Aasianni. Taavalu Naleraq 186, Atassut, Nunatta Qitornai suleqatigiissitsisut. Aasiaat immikkut qanoq oqaatigineqarsinnaappat? Demokraatit taakku siuariarsimanerit malunnaata. Imaattoq ilimagippaa Andreas Sørensen Demokraatininngaanniit sassartoq. Ukunani allaqqanngilaq. Taanna sangatikkaluarakku soorunami Niels Thomseniuvoq. Aap. Demokraatit taamatut suni tamangajanni taamatut siuariarnerat. Niels Thomsenilu Nivi Olsenilu. Soorlu Niels Thomsenip inuit aamma atugai paasisaqarfigerpalussimagamigit, taamatut Nuup avataani sulinermini aalisarneq immikkut paasisaqarfigalugulu taavalu inuit aamma qanoq atugaqarnersut. Taavalu Nivip inuit namminneq uagut naalagaassapput pisortat taama akulerusimatigissanngilaat inuit inuunerannut. Soorlu taamatut nipeqarneq. Tamakkua pissutaaqataasimasinnaanерlutik. Aamma Aasianni GU pinngitsoorani imaattorsimassaaq. Inuusuttorpassuit Demokraatini qinersisut malunnarami. Ukua Aasianni GU-rtut aamma ilimanarpoq taama amerlatigisuni taasisimassasut, Demokraatikkunnik taasisimassasut. Kisianni tassa Aasiaat suli Inuit Ataqatigiileripput kinguariaraluarlutik. Aap. Taava massakkut pulaartoqarpugut. Isersimaqatigaara Sermitsiaq AG-mi assiliisoq Leif Josefsen. Qineqqusaarnerup nalaani asserpassuit assilisimassavatit. Ulluinnarni sanilliutissagukku qanoq ulapitsigivit uani qineqqusaarnermi? Tassa ullut takusinnginnerani tassa una piareersimareertarpugut qanoq iliussanerlunga. Taava ullormi tassani ullaarnganiit massakkut soorlu unnuarsuarmi suliinnaavik misissuilluni sumiissanersut qanoq iliussanerluta. Tassa qineqqusaartorpassuupput inuit 200 sinneqartut uani qineqqusaarnermi sassarput. Qanoq tamaasa angumeriniarnissaat ajornakusoorpa? Ja, tassami uanga Nuummiiginnarpunga, sinerissami ilaarusunnartaraluarpoq kisianni angalaniarneq ajornakusoorlunilu akisuami. Aap. Nuummiiginnarpunga. Tassa qineqqusaarneq ingerlavoq ullumilu tassa qinersivagut Inatsisartunut. Aamma maani assiliisimassaatit qinersivimmiillutit. Suut malinnaavigaagit ullumikkut? Tassa annertunerusumik taava tassa imaattumik. Qinersivimmi malinnaaneq taavalu tusaamasaanerit iluamik assilinissaat malinnaaniarfigalugit, angumeriniarsoralugit, nassaariniarsaralugit, sumiinnersut qaqugu qinersissanersut taakkortaat pissanganartoq. Assileriaatsit allaanerusut atortarpigit taamatut soorlu qineqqusaartoqarnerani, qinersisoqarneranilu? SMS-erpassuusarami taamaattumik pingaartarpoq. Takusinnaasagut qanoq ittuunersut inuillu qanoq pissuseqarnersut assilissallugit. Ullut makku ulapittorujussuusimassaatit, qularnanngitsumik aamma ullut tulliit assiliiviit nassarlugu politikerit akornanniissagunarsivutit. Tassa taamaattorpoq. Taamaattorpoq. Leif Josefsen, sulilluarina, qujanarlu maanga pulaarsinnaagatsigut. Qujanaq. Stinamut ikaarsaariarutta. Ja, massakkut Aasianniikkatta immiussarput takulaartuugutsigu. Qanormaanna ippisi, Aasianniikkassi? Inatsisartuni qinikkasoq qinerpiuk? Ukiuni kingullerni suleriaaseq naammassisinnaasaalu ajunngitsoq takusinnaasimagakku aammalu pilersaarusiortut inuiaqatigiinni sullissinissamut, isumalimmik inuk aallaavigalugu aammalu inuk iluitsuutillugu sullinneqarnissaanut aammaarlunga suli aalajangersimanera taanna attattuarakku. Tassa qinerpara pissutigalugu isumaqarama iluaqutaasinnaasoq maani nunatta avannaani aamma illoqarfinni puiorneqakkajuttumik. Pitsanngorsaaqataarusukkama inuianni atugarissaarnerulernissaa anguniarlugu aalisartullu ikiorniarlugit taamatut. Anguniagaarissaarnera taavalu ukua toqqammavigisai kusanarmata. Ikkullutillu allamut nooqattaarnerujussuaq pigisarpaat. Taamaattumik qamani ilunni taanna qinerusutara neriuutigissavara atalluarumaartoq. Partiiq qineqqusaartorluunniit sorleq qineqqusaarluarsimava? Uanga isinniik siutinniillu ukiuni kingullerni aalajangersimaqqinnaartumik partiimi toqqagaqartarpunga, tassalu Inuit Ataqatigiit taakku aallaavigalugit suliniutai ersarinnerusarmata taakku aalajangiussimajuartarsinnarpakka ullumikkut. Isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit qineqqusaarluarnerusarput. Taakku piviusunngortitsisarput. Tassa isumaqarpunga partiit tamarmik sapinngisannguaminnik qineqqusaarluartut aamma takutikkusutatik minnerusumik annerusumilluunniit takutilluaraat. Isumaqarpunga qineqqusaartut tamarmik soqutiginartumik qineqqusaarsimasut. Tamarmik suliniuteqarput ajunngitsunik, kisianni uanga partiit qinertagara qinerpara. Qangali qinertagatoqara. Maluginiakkakka malillugit uanga ukua nutaat inuusuttut qineqqusaarluartorujussuupput, ukua aamma malunnartumik qanganisaanerit pissusitoqqat taakku atuinnaramikkit. Inatsisartuni qinigaaffimmi uani qineqqusaarutigineqartuni suut piviusunngortinneqassanersoq neriuutigaajuk? Tassa isumalluarnertut taasinnaavakka qulequttat anguniagaqartut inunnik isumaginninnikkut inuiaqatigiit sullinneqarneranut taakku aaqqiissutissanik ersarissunik saqqummiisut isumalluarfiginerusarpakka. Tassa meeqqanik suliniutit, meeqqat piginnaaneqarnerunissaannut suliniutit assigiinngitsut tamaasa kiisalu aamma angallannermut tunngasut ingammik maani uagut kommunitsinni Qeqertarsuup Tunuani angallannermut tunngasut akuerineqarsinnaanngitsut taakkua sulissutigineqarnissaat kissaatigisorujussuuara. Sapaatip akunnerani arfinilinni qineqqusaartitsinitsinni qineqqusaartut tusagassiuutini initoorujussuupput aamma inuit attaveqaqatigiittarfiini. Qineqqusaartut tusagassiorfinnut taavalu aamma inuit attaveqaqatigiittarfiini pissusilersuutigisaat qanoq maluginiarsimavisigit? Maarusannguaq. Ukua ileqqorissaarneq taavalu oqallorissaarneq taakkua eqqarsaatigissagaanni nikerartorujussuupput. Partiininngaanniit sassartut ilaasa immaqa sukannernerusumik ilaatigullu aamma ingattarsilaartumik immaqa qineqqusaarneq ingerlassinnaasarpaat, ilaatigut immaqa tusagassiortumut nuannerpallaarsinnaanngitsumik. Kisianni ataatsimut isigalugu tassami taanna oqallorissaarneq ileqqorissaarnerlu malinniarnerartorujussuuvoq aammalu tusagassiortut apersuisoq killiliillaqqilluni tassani. Unami inuit attaveqaqatigiittarfiit qiviassagaanni. Taanna allaanerulaarsinnaavoq, tassani sunniiniutit assigiinngitsut atorneqartarput. Ukua videolia eqqarsaatigigaanni, assillu iliorarneqartartut. Tassani assigiinngitsuni sunniiniutit atorneqartarput, misigissutsit soorlu immaqa kamassaatigineqarsinnaasut arlaatigut, kisianni aamma illartitsisoqarsinnaasarput assersuutigalugu una kingulleq Hans Enoksenip inuusuttumik eqeersimaartumik qinerserusukkui qininnga. Taava nutsani allanngortissimallugit ila inuusuppalaarnerulluni. Tamakkua illarnartut pisarput. Kisianni aamma tatiginninnermi takutitsisut, immaqa faktanik atuisut, ilisimasanik aallerlutik takutitsisut uppernarsaasinnaallugit tassuuna aamma taakkua ersarittorujussuupput. Aap. Maanna kisitsisit Ilulissaninngaanneersut takulaassavagut. Aajuku. Demokraatit Ilulissani taaguunneqarnerpaajupput, immaqa taanna tupinnarpallaanngilaq Nivikkut Nielsilu Ilulissaninngaanneerput. Siumut tulliulluni inissisimavoq 485-eraarsimalluni, Inuit Ataqatigiit 452-erarput. Naleraq 264-erarpoq, Atassut 155-erartoq, Nunatta Qitornai 139-erarput, kiisalu suleqatigiissitsisut 27-eraarlutik. Takusinnaavarput Demokraatit 22,5 procentimik Ilulissani siuariaateqartut. Tassani immaqa tassuugunnguaq inuit qinerneqarnerpaajusut takoriarutsigit inissikannersinnaassavarput. Niels Thomsen immaqa ilimagereerikkatsitut qinerneqarluarpoq aamma Ilulissani. Uku atit takusinnaasasi aallaavigissagussigit arlaannik maluginiagaqarpisi immaqa. Immaqa una borgmesteriusimasoq Ole Dorph aamma Inatsisartuni qineqqusaartoq. Aamma qinersisoqarluartoq takusinnaavarput. Ilulissarmiortartut imaattorsi qinersimavaat, taava uku tulliupput partiimi siulittaasut. Kisianni aamma Aqqalu Jeremiassenip Atassumminngaanniit taanna malunnaatilimmik Atassutip imaat ingerlanissaanut siunnerfeqarami, taanna aamma maluginiagassaavoq. Kommunimut qinersinermi Aqqalu Jeremiassenip 500 sinnerlugit taasisoqarnikuuvoq. Uani Inatsisartuni qinersinermi 117-erarpoq. Suna peqqutaasinnaava taama nikingatiginerannut? Tassa assigiinngissutigaara uani kommunip iluani qinigassat taakkua illoqarfimmut tunnganerusarneri, nunat tamakkerlugit qinigassat amerlanerusut tassa amerlanerusarlutik. Taanna qularutissaanngilaq aamma takuneqarsinnaavoq partiit siuttui tassani taaguunneqarluarsimaneri. Aamma uani malunnarpoq Ilulissani eqqaasagaanni naalakkersuisuutitaqarsimasut taakku ataatsimut kinguariarsimasut taavalu sinneri taakkua siuariaatinik takutitsisimallutik. Taamaammat tassa takuneqartartoq aamma akisussaaffimmik tigummiarneq aamma naleqartarpoq qinersisuni qinersinermi. Rosannguaq, Niels Thomsenimut imminut nittarsaannermini suna iluatsikka? Ilimagivara inuusuttuninngaanniit nuannaartorineqarsimanissaa. Niels Thomsenip pikkorissorujussuugami, imatut oqaatiginiakkamini siammarterisinnaanermut. Kisianni aamma ilinniagartuujunera, Halibut Greenlandimi pisortaasimanera. Kisiannilu saniatigut aamma timersornerup iluani aamma sunniuteqartorujussuunikuulluni. Ilimagivara amerlasuut taanna pillugu aamma qinersimassagaat, maligassatut isigalugu, kisianni aamma allannguisinnaasutut isigalugu. Taannalu aamma oqariartuutigersaramiuk, uani soorlu Facebookimi eqqarsaatigalugu. Una qinersisartunut misissuititsisimaneq qiviaqqeriarutsigu, tassani Demokraatit siuariarnerpaatut inissinneqarput, tassa Inatsisartuni ilaasortaatitamikkut marlunnik ilasut takuarput. Uku kisitsisit takusaqattaariikkagut aallaavigissagutsigit. Qanittuararsuaq misissuinermut. Tassami taamatut oqartariaqarpoq kisianni Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni paarlaapput, immaqa taamatut oqartoqarsinnaavoq. Ukua misissuinerit KNR-ip Sermitsiallu HS Analysemut suliaritissimasaat eqqarsaatigalugit kingulleq saqqummiunneqarmat erseqqissaqqissaarpaat aallaqqaataani una siulittuinerunngilaq aamma